tagpamuno sa bayan muna ang isa man sa bugal sa mga Ilonggo kag amo ining isa man no sang makabig naton mapabugal ta kay bisan nalin sang una naga-represent gid para sa aton tingog nga mga Negrosanon kag Bacolodnon. Joining us over the phone is Attorney Nery Colmenares. Kong Attorney, how are you? Good morning. Aming aga action kag may aga dala sa aton sa Bacolod. Salamat advance. Merry Christmas na lang kay Buwaso di si Marina. Yes, advance. Merry Christmas. Oh. Kung siling ko, dumayo ini nga balita, Attorney, kay after nga for so long ago, nga nadula na ining istorya sa party sa Peace Talk, ini sang lately, may ara iya nga ang direksyon sa karon nga administration, amo ang pag-resume sini, ano ang makayuhan nga madulot sini, Attorney? Well, we were all pleasantly surprised ang nabasa natin sa dyaryo may kinaistoryahan nga posibleng nga peace talks no between the government at the MDF. So maayon ni siya nga balita, as you said, Action Art. So in fact, nakita ko sa mga responses sa media ang mga businessmen, ang mga nakagabi, nakita ko si former Chief Justice Renato Puno nga nagsiling nga these are very good developments, no. So almost everybody supports the peace process, no. Ang military man ang pulis kasi kada ko no sa ginagastos ng publiko sa giyera nga ini. Correct. Kabalo ka man ring army kag sang mga pulis gusto nila nga may budget sila nga dako permit kung may giyera mo pero tani lain na ng istoryahan na this is about peace. So, tani isuportahan sang lahat nga madayon ini. Basta siyempre, ang demand lang sang pumuluyo sa discussion sang NDF at sang government, i-address nila ang roots of the conflict. Amo lalagi na pangayo sa mga peace advocates nga i-address niyo ang roots of the conflict. Kung nga ang may gera, para nga hindi na ni maliwat, no, o hindi na madayon, basta ma-address lang ang roots of the conflict. Kapareho sang injustice, poverty, contractualization, all these issues sa mga mangunguma, land business. So, I hope madayon ini nga peace talks para naman ma-istoryahan ang problema sa pumuluyo. So, ang challenge subong, after the declaration or statement coming from the national government, hopefully ang implementation o kung pagpatuman na ni amuning ekspektaron ta sa mga attorney. Well, ang pagka-intindi ko sa media reports, may gina-schedule sila nga peace talks na mismo. Parang ang ginambal nila sa isa kaadlaw na nag-agree sila to talk. That's a good development to agree to talk. No? So, kung ano man ang istoryahan nila, sila na yan nakabalo kung anong agenda nila ng pagka-istoryahan. Pero ang ginademand man ng sang pumuluyo, i-address nyo ang roots. Kaya nga, kung ang rason lang naman sing giyera sa aton, actually, President Marcos na to sing una 1960s nagka-NPA, nagka-CPT, NPA, MNLF, MILF, later on MILF. Ang gusto lang ito una, injustice. So, may mga tao nga, for example, gin-rape bata mo, ang nag-rape, manggaranon, daw, wala man niya kaso, galagaw-lagaw lang. Intra na lang ko sa rebelde, muna ba? Yes, kaya, grabing kapigaduhon, why man sweldo, wala ubra, kasi wala kita maubrahan. Kasi wala makaon pamilya niya, siling siya nga, baguhon ko na nga sistema, ma-intra na lang ko sa NPA, mana pala. Okay. So, the injustice, the poverty, the corruption, etc. Amunin sila ang mga rason kung ang mag-gira dire. Kaya isi naman mag-gira sa gobyerno kung basildo ka man lang nga 30,000 kada bulan. Sa bataan mo, maka-eskwela man lang yan nga wala problema, makakaon man ang kamoy 3 kabay sa kadlaw. Kung may sakit ang mo, kadtula ka mo sa ospital, libre man yung bulok ang pabulong. Sino pa ma-intrada, di ba? Hindi ka na ma-intrada kahit okay naman ang pangabuhi mo Pero kung
grabe nga pamigado sing tao, grabe nga injustice, nga corruption, na daw na ikaw na gani na bihado ang wala kang paya justisya sa mga korte, sige lang na siya kasi wala nga ma-resolve ang rason kung may gera. So, amo wala na ginapangayo sa Kumuluyo, i-address niya ang basic problems ng Kumuluyo. And perhaps siguro basi mauntat naman ning wala kag tuong nga mga red tagging bala nga bisan mga teachers nga daw way kanamo namo isa kulano nga participation ara ang ngalan sa listahan kung kaisa. Amo na siya ang problema kinahanglan recognize sa gobyerno nga ang red tagging dangerous. Bumubutang ka sa listahan sa mga gina-red tag. So, drug war lang na siya bala nga ginabutang ng ngalan mo sa listahan. Damo ganit dira ang wayas ang kanibalan sa droga. May migo ko dahil simuna, upod ko ginesa siya simuna, kabuot na tao, abogado, si attorney Paeng at tutubo, bala. Gani? Kami nasa siya simuna sa Bacolod, bata pa ko. Abogado lang siya sa mga drug suspects, pat yun mo, nano man ang. Ano lang mga problema sa red tagging. So, tani untaton man as ang gobyerno, kay not only because, siyempre, it doesn't encourage peace, but also, grabe halit niya sa ordinaryo nga pumuluyo. Nagambal ka lang yung disagree ka sa Maharlika, nagambal ka lang yung disagree ka sa confidential fund, mapira kaya imo ka, CPP, NPA ka natin, nano? Sakto man, di man sakto yung exercise ka lang yung freedom of expression mo, tawgon ka nila nga CPP, NPA, maitanit lang kung tawgon ka lang yaw. Pero kasi hindi lang naging tawag, EJK ka pa. Ano ang problema diri sa aton. So, I hope mauntat man na siya. Yes. Ang lain pa, kay kung ma-EJK ka, thank you ka na gid lang kung EJK ginman kay tiway magani suspect police, kung may ara ginman lain nga motibo ang pagpatay sini sa ila. Yes. Amon nakahapon, kasi inimbitar ko kahapon sa house, sa Congress sa isa ka hearing whether or not to support the resolution to cooperate with the ICC. Ato man to siyempre ang Solicitor General, inimbitaman si Leonardo Guevara, former justice, ato man tong PNP, ato man to ang DOJ, tanan kung nangambal ko yung thank you kung kung ma-EJK ka kahapon ko lang nabalaan nga ang total gali nga napatay sa drug war, 7,732. Okay. Ang sining sa DOJ kahapon. Pinamangkot, ang isa ka congressman sa ila, titilaging kasuhan nyo. Your Honor, hindi kami kabalo kung pila damo. Hindi na pwede. Sambal ka lang na damo, si 7 mil ang sinatay. At least ang ginaako ni namin patay. Kasi ang iba nga human rights groups na 20 mil. Pero sige na, 7,000. Okay. Kaso, thank you So, amo na lang problema sa justice system. Isa kagamo mo na yung roots ang conflict mo diri sa gera sa ato ni kaya injustice mo. Patay ang imong bata, the wife ni Haniho, wala kayo sinabatian sa gobyerno. Siyempre, amo na lang mga rason kung i-address. Kaya kung di na siya pag-i-address, action art, hindi katapusan Correct. Amo na ambag sa debate naman si una bala sa MNLF, nga peace talks to, sa Kongreso Kaya sila nila, lahat ba tada pistok ko sa MNLF, pilakadlo, may MILF, may amo naman may bago naman, sa pilakadlo, may bago. Siling ko, kahit wala mag-resolve ang problema, mga pigado ng Yapon Mindanao. Grabe ng Yapon corruption sa Mindanao. The injustice ng Yapon, kasi pag Muslim ka kagula, kaya kapyot sa babaw, hindi ka man niya makakuha-austisya. Siyempre, nag-istorya ka mo sa MNLF, pero may iban pa yung disgustado. Kasi grabe pamigado nila, matukod man sila Resolvara na ba ang basic na problema nila, kaya hindi na magtukod. Kaya matukod ka pa mo nga mayo pangabuhi mo. Correct. Diba? Simple nga solusyon tayo na ma-achieve natin ng peace. Kag kinanglan na gitsing kumuluyo isang peace kay sobra-sobra kaning aton na pag-aantos sa kapigaduhon, sa tanan, kag may gera pa Kasi, siyempre, damo man sila nagagusto nga lainon ang sistema kay hindi amuni. Hindi amuni nga sistema nga ginadangtan naton subong. Yes. Attorney, you did mention about the ICC nga istoryan dira sa bahin sang House of Representatives. Optimistic kang with this opening or with this discussion,
hopefully matigayon ang pagbalik sa Pilipinas. Kag kung madayon gid man, sino makabenepisyo sini? Kag sino ang daw maglibog ang ulo kung madayon ang pagbalik ta sa ICC? Good news, Action Art, ha? Oho. Good news kasi sinuna ang mga resolution nga makooperate sa ICC, makabayan lang na. Aha. Gabriela at Kabataan, siyempre bayan muna man. Okay. Pero kahapon, 3 ka resolution. Uy. Ang 2 ka resolution nagalin sa majority. Oho. Maano ko, malay na sa majority. Yung panahon nito, majority ka na. Hindi ka na yan makakuha ng ilang buto. Saging pasar kahapon. Nagambal ang Solje, nagambal ko, nagambal ang CHR. Sige, pamangkot pa ng PNP, pero daway, sige, nambal ang PNP. Sige, pamangkot pa ng DOJ. Daway mo ito, ginambal, ginmayang DOJ. Pagkatapos, approve. Tatlo ka resolution that Congress urges the President to cooperate with ICC. Big news na yan para sa amon ng mga abogado ko, Action Art, disclosure lang abogado ko sang mga families bala sang victims sang EJK nga nagsampa sa ICC. Kami ang nag-draft sang complaint. Yes. Karon may chance nga maka-imbestigar ang ICC. Mayo good news. So karon ang mangkot mo, pwede ta bala magbalik? Pwede mas maayo bala ang palaabuton nga posible nga magbalik ta. Panganta ko better. Better ang chances subo nga magbalik kita sa ICC. Kahapon cooperate pa lang ang sa sugod-sugod cooperate, okay na siya. Mag-cooperate lang, pero ang pagbalik, it's a really big possibility, and I hope President Marcos will return to the ICC. Gusto ko lang ang balon. Nagsuporta sa ICC, panahon ni President Ramos, ang nag-draft sa ICC, upod sa nag-draft sa ICC, Pilipinas. Hindi lang ko lang nagpirma, kita ang isa sa nag-draft sang treaty. Ikaduha, sino nagpirma sa ICC? Si Estrada, si Erap. Siya ang nag-ratify. Sino nagpadala sa Senado? Sino nag-support? Aquino. So, silingon, ang ICC, multi-party support niya. Ramos is lakas. Erap is partido ng masang Pilipino. Si Aquino naman, liberal. So, it's not something about personal, about President Duterte. It's about justice. It's about, it's about obligations mo under the law, under international law, di ba? Kagustisya sa pamilya So, mo na ang purpose kay ganang gina-personal bala sa mga Duterte ang taon nila isa sila sa akusado, but hindi ibig silingon nga ginhimo na siya sa Kongreso o sa Malacanang tungod kay personal sa ila, kundi para na sa international law at obligation pag siyempre sa hustisya sa pamilya. Ang isa ganing ginalantaw ko diri basi magwa ni sa uli nga issue ini nga bangod nga gusto nila nga gubon ang mga plano sang Duterte, especially ang anak sining si VP nga obviously daw amo ang nagatayada ma presidente kag daw may mga gaguluan diri sa aton sa Negros kay ang ginahimo subong dira nga pagbalik sini sa or plano nga pag-cooperate with ICC para nga mga Duterte hindi na masyado maka-aksyon kag hindi na makapakitang gila. Sino mo na bla, attorney? Well, why ko kabalo sa mga purpose nila sa isa kag isa sa kung it's about the 2020 presidential election kasi sila man na nakabalo sina. Pero one thing is sure, Action Art, nagkambyo ang ganina ang sang hangin. Ang huyop sa hangin sintas na. So siguro na ginapamangkot ko dire sa mga 2 years ago pa na. Attorney ang ICC mawaran to arrest, hindi pa na ma-implement lang sila pulis. Sila ko duha na kabutang ang pwede. Ang una, kung may warrant of arrest, hindi na makakadto si Duterte sa sabihin ng mga pungsod kaya kasi arrestoon ko siya. At makadto siya sa Europe, di ba? Ikaduha, depende sa pagkambyo sing huyop sang hangin. Kaya nga, pwede na yan ang sunod na administrasyon sa halimbawa 2028, madaog ko posisyon. Puti ko na-implement ang warrant of arrest ng ICC, tapos ka. O kaya, ang current administration mismo, makambyo ang huyok siyang hangin yung amon na nagkambyo ang huyok siyang hangin. So,
Si una daw, hindi ko man maisip nga ang resolusyon na mag-cooperate sa ICC mapasar sa Kongreso. Correct. Kahapon, nakibot ko, pasar. So, muna nabambal ko siguro ay kabalo sa mga motibo nila, pero it's good for the families of the EJK victims. And secondly, and more importantly also, nagkambyo ng huyok sa hangin sa Pilipinas. Pero kung amo ni siya, ang proseso sa cooperation, okay na iya. Pero ang pagbalik sini, it would take time pa, attorney? Depende. Depende. Kung ang may opinion nga pwede through President Marcos, kung gusto niya, maambalang siya sa ICC nga mabalik kami, okay. Pwede na siya. No? So, because it's like an executive agreement pa. Yung, di ba, executive agreement, di malamang kinanglan ng Senate concurrence. Of course, may mga nag-opinion nga si Senator Bato nga, hindi, kumuanay concurrence from the Senate. Senate, correct. Oo. Pero ang problema dahil ni Senator Bato, sa nag-withdraw, wala man na ngayo, si President Duterte sa Senate, siya nag-withdraw. Subong kayo mabalik. Ngayon mo na malisinsa na siya sa Senate, though napaka-unfair naman na klase sa analysis man. So, anyway, in any case, amo lang yung ma-assure ko. Ang ICC, wala sila yung pakialam kung ano ang aton proseso sa Pilipinas. Okay. Kung magsulat si Bongbong Marcos sa ila, kag sila nga ma-rejoin, batunon na nila. Okay. Kaya sila sa ila, you wrote to us. Okay. So, kung ano man yung constitutional requirement yung sa Pilipinas, inyo na yan. Why mo kami kaya Basta we received a letter from the President saying mabalik kami, we will welcome you. Amo mo na yung siyang alis sa ICC. Dahil hindi ganyan problema nga tako. Kung gustuhon lang ni President Marcos nga mabalik sa ICC, pero subong, ma-cooperate na. So, pwede nakasulod ng ICC dire. Pwede na sila interview sang pamilya sang biktima. Amo na siyang dako nga Victorida mo. Okay. Kaya nga lawyer kami sang mga complainants sa ICC. Pero siling ko sila, why ganito kwarta pa kadto sa Quiapo. Ay complete ta. Kadto pa ta sa Hague. Kadto to. So at least kung makakadto ang ICC diriya, may access man sa justice Kaya kaluluoy man na sila under the Constitution, each Filipino shall have access to justice. Sila wala access to. So, that's good. So, kung mag-cooperate, at least, klaro na, ikadua. Bisan di pa gani mag-cooperate ng gobyerno, pasapasudla na para maistorya ang mga, mga, like ko siya nakita, nga rason nga, di ba, pasudlon. Investigasyon lang na. So, anyway, kung mag-rejoin, may problema pala si President Duterte. May problema kung mag-rejoin na tayo sa ICC, walang alam din siya So, I guess, amo na siya siguro lang silingon, na daw nagkukulo kambyo na ang huyot sa hangin. Pero Ario, may kapamagot, siya kung halimbawa, abi kung ikaw isa sa mga imbestigahon kag sa ulihi makitaan sa ICC bilang opisyal nga guilty ka, kung may ara ka warrant of arrest, din ka sinaprisuhon, attorney man? Well, duha, ang isa ka prisuhan sang Hague, dito sa Hague, dito sa Europe, mami, isang inaprisuhan ko, actually, may TV, isulo ka mo, sa kwarto mo, may TV ka, may ref. Ay, ito, mayo, taga-bakasyon ka lang sa Europe, pero pwede man, under the rules ng Rome Statute, pwede siya i-preso man sa domestic. Kung hambalon sang state nga, drill lang siya sa amon, mas pwede masiling ang ICC. Sige, iputang nyo, di nyo iputang sa bilibid. Di sa bilibid, basta ang i-assure lang sa ICC nga ang in sentence, may right siya. So, gusto sa ICC, kasi para sa international standards, kabalo ka action art, yung aton na mga jails, siya inhuman mo. Ang panglantaw sang international law, kag ICC, inhuman na yung grabe kagutok sa mga pisuhan, wala. Kung mag-COVID ka mo daw, wala gani ka mo tubig, wala sila.
wala ano nga social distancing imo dahil nga di ganay mo katulog. Gani So man. para sa ilaan so siguro i-ensure nila nga kung ang isa kalba si President Duterte ay mapreso, at least man lang niya siya hindi iya kay kupareho na lang na ginutok mo. Pero kabalo ka man sang aton gobyerno, ang budget para sa prisuhan kagamay, ang budget para sa confidential fund kag pork barrel kadako. So wala gina budget per niyang priso ginalaban ko na sa budget sa Kongreso, dugangan ang budget sa pagkaon sa mga priso, dugangan kasi grabe nga piniting siya mo dayang di ba? So I guess amo na siyang matabo kung sakali makonvict si President Duterte, for example. Wala ko silang makonvict siya kaya wala kabalo pag decision sa korte. Correct. Pero kung makonvict siya, it could happen na dito siya sa Hague o diri siya sa Bilibid o kundi man nga presuhan diri sa Pilipinas. Yes. Anyway, mag-update na kami sa imo, attorney, whatever nga mga development na sa bahin sa Metro Manila. Nice talking to you. Salamat gid. Anong matugon mo sa mga bakulod nun kag sa mga Negrosanon? Well, ang matugon ko sa mga Negrosano, sa mga bakulod nun, tani may mga issue nga pagabuylugan pa na gusto lang ko i-raise na issue subong Action Art. Yes, ang budget pinaprubahan na kahapon sa Senado hag na bicameral conference na sila. Pag silingon sa bicameral conference, lain ang budget sang House, lain ang budget sang Senate, mag-meeting sila paano isahon, no? Paano maging isa kalayi. Parang isa kalayi kasi isa lang na saya, hindi pwede duha ka version ng layi. Karon, ang ginademand ko, nga mag-demand ang publiko, nga ang BICAM public. Hindi pwede nga tago-tago yung BICAM nyo, kadra nagatabo ang mga insertions. Okay. Kung hindi nga mga pondo, mga confidential fund, sagay ta debate, pila ka bulan sa budget, tapos pag-abot sa bicameral, sikreto. So makibot ka na lang, managling budget ka, daway man naging istoryahan sang isang last month man, daway man ni siya butang, may project na to sa amo nga lugar, daway man kami nagbutang na isa ka bilyon na, wala. So, public, ay sikreto na siya pirmi. May takabalo kung din sila gabay cam, din sila ministoryahan nila, sino nag-insert. So, pangayo ko lang sa publiko, tani, labi nagitira sa aton sa Visayas, sa Negros, nga mag-demand sa gobyerno, demand through social media o through kung ano man nga, invite kami, public funds sa ginagastos nyo, ang publiko pwede dapat maglantaw. Ang proposal ko ganito, i-hold na bala sa Senate, lang open to the public plenary, para makita naman kung sino nag-insert Kwarta ang gina-insert nila, hindi nakabalo kung sino nag-insert, kagpila, kagpila nga proyekto. So, na siyang isa kapanawa kung specific subong, i-demand sa publiko, no? Kag ikadua, ang sa peace talks naman, ang mga military, basta destabilization kamo, hindi man ay, tantawon ka lang ang destabilization, kabudlay isuportahan ka ang tanan nga mga moves nga para sa peace process. Para naman, at least, may chance ang pumuluyo nga magkaroon ng just and lasting peace. Just and lasting peace sa Pilipinas. So, may aga Action Art, may aga dira sa aton sa Negros. Salamat. God bless. Action Hotline. Attorney Nery Colmenares, chairperson sang Bayan Muna, amo lang pinaka-update